Sajeroning Ida Betara Panca Déwa. Ratu Betara Dalem ngiring-ngiring Betara. Ida Betara Dalem jagi nabrak. Gumanti raris Ida Betara napak sajeroning tawang. Dikanjakan sampun cukup, Ida napak pertiwi. Nirianing kanjak Ida sami, aturang para sanak ngiring Ida Betara masolah. Sampun mawasta para nami. Pangayah titiang sami. Gumanti aturang jero mangku. Ten sané ngiringang sajeroning napak tawang. Cukup siki kalih kemanten, mangda sampunang mabiayuhan ring sajeroning kalangan. Warnane. Ya. Orisa pamijilan Resi Dalem Situ. Menawi siki kalih kemanten sané nampik. Iya, iya. Begini deh, Bu Mandi. Wah, ujan wonten sabah andal. Lunas, mangda sami. Mangda sami. Mutering jagat Sidolari. Wapupul. Wapupul kita para sama pada macegat di kunalu. Inggih, durus, durus, Ratu. Aksi agung ing puja wali sané wénten ring Pura Mekar Jagat Sidakarya. Mawas awas. Awas, awas, kramane Resi Betara Dalem Sidakarya. Biakta mas cataken sari di kanang. Sakeweh kanang uparnya upakara tulur sakeweh kanang yang. Bapaknya. Pepareng angga dali sanak rencang kumengan. Mat, pepareng atangia kelawan sirang ami kaya mangke. Tindak, tindak. Uri nasa-nasa maka meru tangan sinakepan. Sakuweking lara roga wigda. Wanda somya deni sira Betara Dalem Sidakarya Naradana Suping Sari. Ah, para sanakku bersama. Para sanak rencang sami mangda jeges dumun. Malih bos-bos ring kancakan Ida Batara sampun polih napak kalangan. Durusang. Suara, suara titiang Ratu Batara. Waluh. Waluh, kerumuhun watek sanakku makabeh. Wéh kakena gaten kanang mandala déning ulun. Nama kana kasidan. Anyapu sakawéhing mala lara katekaning wigna sarwa papa kasaya. Uriwa sira king ulun ngeluar katin kanang sekar. Uriwa semakane. Wawang somia kita para sami. Age-age. Age-age wong Bali bangsul kita makabeh kanayu tuna pariatna. Uri sapa tetunaning sengkayuman. Sarina kanang tatua, ané kedua, kedepané kang sarina tatua. Duaning pang prasida antuk pangayah titiang pacang nyangga. Dong, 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 ya.